Ши дега аьлла номер, а цо пич битина, цу шен номер ю аьлла цо. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шена совгӀатана елла хилла машен йохийна UFC-н латархочо Чимаев Хьамзата. Некъан бохамехь нисвеллачу Чимаевн Mercedes-Benz машен дикка зедина. Социал машанашкахь йоьхначу машенан суьрташ даржийна цо. Цу тӀехь гуш ду латархо биргӀанех кхеттий. Бохам хиллачу меттигехь дӀаяьссина видео Инстаграмера шен агӀоне яьккхина Чимаевс. Ткъа цул тӀаьхьа ши де даьлча UFC-н спортхочо шен аккаунте язбеллачарна шен керла Mercedes гойту, амма цхьана а кепара йоза ца дитина сурт бухахь. ХӀинццалц схьа Швецехь ваьхна Чимаев Хьамзат. Бераллин хенахь шен деца-ненаца дӀаваханера иза цига. UFC-хь лата волавеллачу цо чемпионатан рекорд хӀоттийра 66 дийнахь хенал хьалха кхузза толарца. Даханчу шарахь Нохчийчу веара иза. Мехкан куьйгалхочуьнца Кадыров Рамзанца цхьаьнакхетар а хилира латархочун, меттигерчу полисхойн барзакъ доьхна, цуьнан цхьаьна суьрташ дахийтира, карахь автомат йолуш. Оцу тӀехула Европерчу бакъоларъярхоша бехкаш дехира Чимаевгара. Цунна дагадаийтира, регионехь хуьлучух жоьпалла Кадыровна тӀехь ду, ЛГБТ-н векалшна тӀехь бовларца, нах бойуш, царна тӀехь къизаллаш лелоре кхаччалц аьлла. Amnesty International организацина хетарехь, Чимаевца кхин дӀа йолчу хенахь летар болчу спортхойн репутаци йозуш тарло оцу бахьанашца. И скандал иккхинчул тӀаьхьа латархочо дӀакхайкхийра, шен могушаллина тӀехула спорт карьера юьтуш ву ша аьлла. Ткъа зазадоккху беттан юьххьехь Кадыровс долларчу кеманца Швецера Нохчийчу кхачийра Чимаев. Иза хӀинца а латаршкахь дакъалоцуш хир ву, амма Ахмат Клуб цӀарах аьлла дӀахьедира мехкан куьйгалхочо.